bruxismo qué es y cómo se utilizan estas plaquitas y dónde las consiguen también. El bruxismo es el movimiento que hacemos de las mandíbulas en la noche. Bueno, hay personas que también la tienen en el día y se hace de manera inconsciente. Es el apretar los dientes, apretar las mandíbulas de noche o hacer el movimiento de lado a lado. ¿Qué es lo que pasa? Que las personas que tienen bruxismo sufren de varios síntomas, pero muchas veces no se dan cuenta de que lo padecen. ¿Por qué? Porque lo hacemos o cuando estamos durmiendo o en el día cuando estamos muy concentrados en algo. ¿Cuáles son los problemas de tener bruxismo? Uno de los problemas más graves es que la mandíbula hace 40 veces más fuerza de lo que hace al comer. Tenemos varios síntomas y pueden pasar varias cosas, unas no tan graves, pero otras muy delicadas de salud con respecto a nuestros dientes sobre todo. Lo sufren más o menos el 12% de la población. ¿Y cuáles son los síntomas? Los principales síntomas o lo que puede ocurrir cuando tienes bruxismo. Bueno, lo primero, creo que he dicho demasiadas veces bruxismo. Cuando lo padeces, puedes tener problemas en los dientes porque vas desgastando los dientes poco a poco y si no te das cuenta, pues puedes dañar las coronas y los dientes pueden quedar planos y podemos dañar la dentadura y eso es muy delicado. Esa es una de las cosas. Lo segundo es que empiezan a retraerse las encías, significa que empezamos a perder el huesito en el que se sostienen las encías y cuando perdemos ese huesito ya no hay nada que hacer. Las encías se retraen y no hay cómo ponerlas nuevamente en su lugar con productos mágicos ni nada de eso, eso es mentira. Lo único que se puede hacer es una cirugía, que lo que hacen es hacer injertos de piel de nuestra boca, de este lado, como por dentro de la boca, de este lado de nuestros cachetes, para injertarlas en los dientes que tenemos retracción de encías. Bueno, otra cosa es que el bruxismo produce dolor de mandíbula, así que si sientes dolor acá y sobre todo acá, aquí en este lado tenemos unos cartílagos y el hueso es rotatorio para poder mover la mandíbula. Cuando tenemos bruxismo, lo que pasa es que vamos desgastando esa rotación. Otro problema es que podemos tener infecciones de oído porque el dolor de mandíbula o al friccionar la mandíbula, pues el dolor llega hasta nuestros oídos. Podemos tener inflamación de oídos, infección de oídos, podemos tener dolor, podemos tener secreciones, nos despertamos con un dolor de cabeza y no sabemos por qué, incluso podemos llegar a sentir migrañas, que son dolores de cabeza muchísimo más fuertes, también son producidos por el bruxismo. Lo mejor para darse cuenta de si lo estás padeciendo o no es ir al odontólogo y que él te revise los dientes para saber si los dientes están parejos o ya tienes algunos con algunas muestras de que los estás rayando demasiado, los estás moviendo demasiado o les estás haciendo mucha fuerza. Puedes llegar a perder dientes y bueno, en fin, un montón de cosas. ¿Cómo solucionarlo? Esta es otra cosa, no tiene solución. Mucha gente opta por hacer muchas cosas antes de dormir, como meditaciones, tomar un café o algunas personas medicarse para poder dormir como más tranquilos, porque se dice que el bruxismo se debe a la ansiedad, o sea, lo sufren las personas que son demasiado ansiosas o que sufren de demasiado estrés. Es una lista de cosas por hacer y eso te produce ansiedad o estrés en la noche, lo demuestras de esa manera, haciendo esa fricción con los dientes. Hay personas que se hacen masajes, funcionan muy bien los masajes, pero tienes que ser muy constante de hacerte masajes con una crema caliente y frotarte todo esto para que la mandíbula esté más relajada y puedas dormir mejor. Otras personas también acuden a los acupunturistas. Si vas al odontólogo, al ortodoncista, también hay un puente que le ponen en la mandíbula, se hace con molde, depende de la medida de tu mandíbula, son personales esos puentes, se pone en la parte de arriba sobre el paladar para que tú no puedas cerrar completamente los dientes y no puedas hacer esa fricción. Pero ¿qué pasa? Que en esta época es difícil asistir o acudir a un ortodoncista o un odontólogo, pues porque como está la situación, sobre todo en mi país, está bello esto.
Y otra cosa es que es muy costoso ese tratamiento. La férula o el puente es muy caro. Otra opción más fácil que está a nuestro alcance son las placas, que son estas. Ya las vamos a destapar, pero antes de eso quería mostrarles cómo vienen. Son muy sencillitas. Les dejo el link de donde las compré, porque esto no es propaganda pagada ni mucho menos, pero abajo en la cajita de información les dejo el link de donde las adquirí. Yo pedí dos, pero ustedes pueden pedir una sola. Ahora lo que vamos a hacer, o cómo funcionan estas, que son unas plaquitas, vienen en un material de gomita, pero son bastante gruesos los lados. ¿Cómo se hace? Se saca de la bolsa y se pone en agua caliente. Asegúrense de que el agua no esté hirviendo completamente porque pueden dañar el material. El agua no puede estar hirviendo, tienen que tener mucho cuidado porque si no, no les va a funcionar y van a dañar la placa. Aquí ya tengo el agua, está hirviendo, la vamos a dejar reposar un par de segundos mientras vamos a ir destapando nuestras placas. Trae una palanquita aquí, que es donde tú la debes sostener muy bien para poder hacer la postura. Ponerla en agua, que el agua no esté tan caliente, la pones, la dejas un par de segundos y luego la metes a tu boca y aprietas la mandíbula para que esta parte de acá haga un poco la forma de tus dientes. Que hay que asegurarnos de que la palanquita quede en la mitad de los dientes. Creo que voy a traer el espejo, porque si no va a quedar un poco torcida. Espero que me vean bien y que yo mientras tanto me estoy mirando aquí en el espejo para poder hacerlo bien. Esto debe quedar bien derechito. Vamos a ver si no la daño. Me dan nervios. Va así. Yo creo que ya. Bueno, tengan cuidado. Ya la retiré de la boca porque no quería que me vieran aquí con la baba escurriendo y ya la lavé con agua fría. Eso es lo que hay que hacer, la sacas, la lavas en agua fría y quedan bastante bien, quedó bastante bien, quedaron todos los dientes marcados. Esta noche usarla, le voy a cortar la palita que trae esto, de donde la teníamos, se los voy a cortar. Esta noche voy a dormir con ella. He pasado más de 10 días y quería compartirles cómo me fue con la placa. Y no la tengo aquí porque, como les digo, ya la estoy utilizando, entonces está ya en el baño en su puesto, bien empacadita para que no se vaya a contaminar con nada. Les voy a compartir cómo me ha ido. La verdad es que los 3 primeros días fueron terribles porque dormí con ella y cada vez que quería hacer el movimiento me despertaba. Entonces en la noche me desperté muchísimas veces porque cada que mi mandíbula inconsciente se quería mover tenía el malestar, el fastidio de la placa y no me lo permitía, entonces me despertaba muchísimas veces. Así durante como 3 noches. La cuarta y quinta noche dormí mucho mejor, pero la sexta noche tuve un dolor de cabeza súper fuerte. Creo que el cuerpo debe acostumbrarse a la placa, a tenerla puesta. Así que al principio va a ser un poco incómodo, pero yo no quise parar de utilizarla porque quería saber si de verdad funcionaba y si el cuerpo, sobre todo la mandíbula, se acostumbraba a ella. Y sí, al final en los últimos días he dormido muchísimo mejor. Si he trasnochado o me he despertado en la noche no ha sido por eso, sino por otras cosas, por el clima. Ya no tengo dolores de oído de ninguna clase porque antes era todos los días con dolor de oído, si no era de un lado era del otro y si no era de los dos. Lo que sí es que como las cordales están bien acá y la placa da hasta acá, entonces siento el dolor aquí al final. Pero no es un dolor como antes, es un malestar muy mínimo. Pero es por la misma placa, porque como todo el tiempo estoy apretando los dientes, pues la placa alcanza a tallar las cordales. Por lo demás,
Pues creo que todo normal. Lo que les sugiero es que la pongan inmediatamente antes de dormir. Si ustedes están en la cama y duran un rato hablando con su pareja o con el que esté al lado, o están leyendo o están viendo algún programa o lo que sea, no se la pongan, porque van a empezar a salivar demasiado. Al sentir la placa puesta, la boca empieza a salivar demasiado, van a producir pues más movimiento, mucho más movimiento, porque recuerden que cuando se mueven los dientes es cuando la saliva empieza a funcionar, porque lo que cumple es que pues obviamente mantengamos la boca húmeda, y cuando comemos pues que el bolo alimenticio esté húmedo también para poder tragar o para poder comer. Es que tragar es la palabra correcta, pero se escucha raro o feo. Lo que les sugiero es que se la pongan inmediatamente antes, 2 segundos antes de que de verdad ya estén acomodados y estén listos para empezar a dormir. Y en la mañana pues lo primero que hay que hacer es retirarla y lavarla muy bien con crema dental. Otra cosa que les sugiero es que antes de dormir la primera noche con ella hay que lavarla muy bien con la crema que estén utilizando. A la placa no le va a pasar nada. La lavan muy bien con un cepillo que tengan solo para eso, o con el mismo cepillo con el que se lavan los dientes, no importa, pero eso sí que quede muy bien lavada, porque las primeras veces que tú la pones tiene un sabor extraño. No es un sabor feo, no es un sabor contaminante, porque estas placas están hechas de un material pues obviamente para que se pueda poner y no tenga ningún problema, pero sí que tiene un sabor como a plástico, como un sabor raro. Se quita muy rápido, con 1 o 2 veces que la laves ya después no vas a tener ningún sabor raro, ni vas a tener ninguna cosa rara en la boca. Las primeras noches lo mejor es dejar un vasito de agua, o en mi caso yo lo que hago es llevar el termo y ponerlo al lado de la cama, porque hay noches en los que se seca demasiado la boca y empiezas a sentir muy reseca la boca. Ahí en ese momento puedes tomar agua, porque te vas a despertar, eso casi es seguro de que te vas a despertar. Entonces tienes el agua ahí para poder tomarla y sentir un poquito de alivio. Ya después, en transcurso de 5, 6, 7 días el cuerpo ya se va a acostumbrar. Como les digo, ya han pasado más de 10 días y estoy muy contenta porque ya no tengo dolor en mis dientes, o no como antes, porque sí que aún tengo dolor en los dientes de adelante. Pero bueno, creo que eso va a ir pasando con el tiempo también. La placa es simplemente por ahora, solo por ahora, mientras las cosas cambian un poco y pueda ir a un ortodoncista, a un odontólogo que me haga las que son originales, que son hechas a tu medida y que son las que mantienen tu dentadura quieta durante la noche. Esta placa lo que hace solo es que al movimiento de abajo no talle los dientes de arriba, pero las placas originales vienen con tus dientes porque hacen el molde, y lo que hacen es que ninguna de las dos partes se mueva para ningún lado. Es como que los tiene ahí quieto, y entonces eso evita el movimiento, y pues obviamente si no tienes movimiento no vas a tener dolor en ninguna parte, ni en la cabeza, ni en los oídos, ni nada. Pero por ahora los dejo con estos datos. Para quienes tienen demasiado bruxismo, creo que es una solución muy rápida, muy económica, muy fácil y que sí funciona en realidad. Espero que el video les haya gustado y nos vemos en uno próximo. Adiós.